Bore da, siwmai, siwr i chi, a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma, ble ni'n mynd i fod yn mwynhau dwy weithgaredd i wneud â Uwch-Gynghrair Pêldroed, yr Uwch-Gynghrair Pêldroed, y Premier League wrth gwrs. Rwch wybod ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni, allwch chi wneud hynny trwy ddweud siwmai yn y chat yn y sylwadau draw ar YouTube, neu ar y ddolen streamiad nes i ddanfon atoch chi athrawon hefyd, neu mae croeso i chi i ddanfon e-bost atau gyda'ch cyfarchion a allwn ni gael reina i fyny ar y sgrin. Wel croeso i ni bron a cyrraedd hanner tymor wrth gwrs. Gobeithio bod chi wedi cael hanner tymor bendigedig a ond bod chi'n barod ar gyfer wythnos fach o wyliau i ffwrdd o'r ysgol. Nawr, mae da ni wersi yn barod ar eich cyfer chi yn syth ar ôl i ni ddyn ôl ar ôl hanner tymor. Felly athrawon, os liciach chi gofrestru ar gyfer y gwersi hynny, ewch i'r ddolen sydd fan hyn, adobe.live-lessons, oherwydd yn syth ar ôl hanner tymor, bod da ni wers fyw ar gyfer Gito Folk, a hefyd diwrnod y cydoediad ar gyfer Sul y Cofio wrth gwrs, a wedyn mae'n wythnos gwrthfwlio, fi'n credu. Felly, allwch chi gofrestru ar gyfer yr cyfan oll a popeth arall hyd at Nadolig gan fynd i adobe.live-lessons. Fan hyn. Ond am heddi wrth gwrs, i ni yn mynd i fod yn gweithio ar weithgareddau ar gyfer Pêldroed yr Uwch-Gynghrair. Ar gyfer hwnna, mae angen dudalen weithgareddau sydd ar waelod y sgrin yn sgrolio fyna, sef adobe.live-uwch-25. Uwch-25. Nawr te, dewch i ni gael neidio draw i Express i ni gael dechrau arni te. Dewch i ni gael fy sgrin i fyny. Dyma ni. Nawr, os nad ych chi wedi ymuno gyda ni o'r blaen ar gyfer gwers fyw Adobe Express, dwi'n mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r porwr o'r cyfrifiadur i'r iPad ac yn neud y gweithgareddau yma ddwy waith mewn gwirionedd. Felly mae hwnna'n mynd i roi amser ychwanegol i chi. Rhag ofn bod chi'n teimlo bod fi'n mynd ychydig yn rhy gyflym, dwi'n mynd i fod yn mynd nôl ymlaen ac yn ailadrodd y sgiliau. Ond, os ydw i dal yn mynd yn rhy gyflym i chi, mae croeso i chi wrth gwrs, i oedi'r fideo, gwasgu pause. Athrawon, llwch chi bwyso pause i oedi y fideo ac yna cario ymlaen gyda fe ty pryd mae'n siwto chi a'ch dosbarth. Mae yna ddwy weithgaredd, mae yna rai ysgolion yn dod am yr un gyntaf yn unig ac yna yn gadael y wers, mae croeso i chi ddefnyddio wers fyw yma fel bynnag sy'n siwtio chi orau. Hefyd, athrawon, i reinaw chi sydd wedi cyfrestru, mae yna dystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan heddi, a byddwch chi'n derbyn hwnna ar e-bost prynhawn yma. Nawr, os nad ych chi wedi cyfrestru a bod chi jyst wedi neidio ar y ffrwd fyw, cyfrestrwch nawr athrawon gan fynd i adobe.live-lessons a dewis y sesiwn yma Pêldroed yr Uwch-Gynghrair mwyn bod chi'n derbyn yr e-bost yna. Prynawn yma gyda'r dystysgrif i bawb. Right, wel, mae Express dy fi ar agor fan hyn a mae yn Saesneg. Felly dewch chi ni gael newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Felly i wneud hynny yn y gyd sy'n rhaid fi wneud yw clicio ar yr avatar, y smotyn lliwgar yn y cornel top ochr dde. Clic ar hwnna, a wedyn fe welwn ni bod e'n dweud settings fan hyn. A beth ni'n wneud yw agor y settings i newid iaith Express o English United States i Cymraeg y Deyrnas Unedig, yr dewis cyntaf fan hyn ar dop yr rhestr. Clic ar hwnna, cau y ffenest yma i lawr, a dyma ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right, wel, beth am y dudalen weithgareddau yma te? Wel, mae'n sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin fyna, adobe.live-uwch-25, a dwi wedi agor fan hyn ar y tab drws nesa i Express. Dyma fe fan hyn. Nes i agor tab newydd, a lan fan hyn nes i deipio adobe.live-uwch-25. Nes i deipio hwnna mewn. Nawr, os ych chi a iPad neu unrhyw ddyfais arall sy'n gallu sganio cod QR, wel allwch chi agor ap y camera nawr a nelu'r camera at y sgrin y dosbarth, y bwrdd gwyn, a sganio'r cod QR yma sydd ar y sgrin. A bydd hwn yn agor y dudalen weithgareddau i chi ar eich porwr. Nawr, ar yr iPad, wrth gwrs, dwi'n defnyddio ap Adobe Express, a wedyn dwi'n mynd i fod yn edrych ar y dudalen weithgareddau,
ar app Safari. Right, wel beth i ni'n mynd i fod yn neud heddi? Dewch i ni gael bwrw golwg lawr ar dudalen i weld beth sydd dyn ni'n neud gynta. Wel, y peth cyntaf ar y gweill yw, gweithgaredd un, ni'n mynd i fod yn dylunio crys pêl-droed. Nawr te, mae yna dempled crys pêl-droed i chi, felly fyddwn ni'n clicio ac yn agor y templed crys pêl-droed yma. I ddylunio crys. Nawr, allwch chi fod yn dylunio'r crys yma i chi. Allwch chi roi eich rif chi, eich hoff rif chi a'ch cyfenw chi ar y cefn. Neu beth am ddewis un o'ch hoff chwaraewyr chi sy'n chwarae yn yr Uwch-Gynghrair. A os nag chi'n gallu meddwl am hoff chwaraewr ar hyn o bryd, allwch chi hefyd edrych ar pwy yw'r chwaraewyr o Gymru sydd... Wel, nawr te, nath hwn yn upseto i. Dwi wedi gwneud rester i chi, os yna sgrolio lawr, o chwaraewyr o Gymru sydd wedi chwarae yn yr Uwch-Gynghrair yn y 5 tymor diwetha. Nawr, yn anffodus, mae'n mynd ôl fwy yn y 5 tymor, yn meddwl bod ni yn colli rai o'n harwyr pennaf ni fel Gareth Bale, Joe Allen, dyn ni ddim yn gweld Aaron Ramsey, so ni'n colli sawl un o'r ser sydd wedi bod yn ni dros blynyddoedd diwetha. Ond na fe, mae rai fi gadw pethau chymod yn gyda cyfredol, nos e. Reit, dewch i ni gael edrych yn gyntaf de, fel ydw i'n agor y templed. Wel, mae yna fotwm fan hyn sy'n dweud agor templed crys pêl-droed. Felly, cliciwch ar y botwm yna, agor templed crys pêl-droed. Pan dwi'n clicio ar hwnna, mae'n mynd i roi fi dwi yn syth mewn i Express. Iawn de, dal, so mae rhywun yn trial ffono fi fan hyn. Gael fi fod. Right de. Ia. Beth i fi wneud? O ia, right. I fi... wedi agor y template. Nawr, fel i fi wneud hwnna ar... yr iPad. Dewch i ni gael neidio draw yr iPad. Fi'n gofio beth o'n i'n neud fan anor. Right, draw yr iPad. Dewch i ni gael agor y templed. Nawr, weithiau ar yr iPad, dyw'r botwm y templedi yma ddim yn gweithio. Dewch i ni gael gweld os mae'n gweithio. Os nad yw e'n gweithio chi, pidwch y phoeni, mae yna ffordd o amgylch. Iawn, mae yna ffordd o amgylch e. Felly, na i drial e. Na i roi tap i agor templed crys pêl-droed. Tap. Os rhywbeth yn digwydd. Na. Dewch i fi gael dal am bus lawr yn hir a dewis open. Nawr te, fi bod hwnna wedi gweithio. Iawn, felly dal am bus lawr yn hir a gosgi open ar yr iPad. A mae wedi agor y template. Dyma ni. Right te. Iawn. Wel, nôl draw o fi i'r porwr te. I ni gael symud ymlaen. Iawn te. Nawr, y peth gyntaf sydd eisiau fi wneud yw enwi'r ffeil. Felly dewch i fi gael enwi'r ffeil lan ar y top fan hyn. A dwi'n mynd i alw hwn yn crys pêl-droed. Right. Na. Fi'n mynd i wneud e'n wahanol ar y ddoi. Ar yr un cyntaf, dwi'n mynd i wneud... un o fy hoff chwaraewyr o Gymru sy'n chwarae yn yr Uwch-Gynghrair, a felly dro'r iPad na i wneud crys i fi. Right, felly, dyma'r templed. Nawr, draw ar y dudalen weithgareddau, le ma fe, cofio, fan hyn, draw ar y dudalen weithgareddau, os sgroliau lawr, mae yna fotwm arall fan hyn, chwaraewyr o Gymru. Felly, os na i glicio hwnna, mae'n agor y doc yma i fyny. Chwaraewyr o Gymru yn yr Uwch-Gynghrair. Nawr, yn y 5 tymor diwetha. Iawn, yn y 5 tymor diwetha. Nawr, mae rai o'r rhain wedi symud nawr, enghraifft, dyw Conor Roberts ddim yn chwarae yn yr Uwch-Gynghrair agor, ond mae e wedi chwarae yn yr Uwch-Gynghrair yn y 5 mlynedd diwetha, yn y 5 tymor diwetha. A yn yr un modd, mae Kiefer Moore, falle bod chi'n abod i enw fe, mae Kiefer Moore ddim yn chwarae yn yr Uwch-Gynghrair bellach, a dwi ddim gyda Bournemouth bellach, mae e nawr yn chwarae i glwb Wrexham wrth gwrs. Ond pan oedd e yn yr Uwch-Gynghrair roedd e'n chwarae gyda thîm Bournemouth. Felly, ond mae'r gweddill i gyd yn dal i fod yn chwarae yn yr Uwch-Gynghrair nawr, gyda'r tîmau mae'n dweud fan hyn. Iawn te.
Nawr, i agor hwnna ar yr iPad, dewch i nhw dangos i chi, achos mae agor y ddolen ar yr iPad ychydig bach yn wahanol. Mae'n rwydd ar y poro, ni jyst yn clicio ar y botwm. Iawn? Ond draw ar yr iPad, beth sydd eisiau chi wneud yw, ar y botwm chwaraewyr o Gymru yma, yw pwyso'n hir eto. Pwyso'n hir. A'r tro mae, ni'n mynd i ddewis open in background. Nid open, ond open in background. A mae lan fan ar y top, chi weld mewn tab arall. Dyma ni. Dim diolch. Right, a dyma y wybodaeth fan hyn. Right, iawn, nôl i Express, i ni gael symud ymlaen te. A fi nôl at y porwr. Right, wel, pwy yn dwi'n mynd i ddewis? Wel, mae sawl arwr fan hyn, ond chi'n mo beth, chwaraewr i fi yn mwynhau gwylio'n chwarae, wel, i'w glwb, ond hefyd dros Gymru, yw Nico Williams. Dwi'n joio fel mae'n chwarae. Mae wastad yn neud i orau glas yn gweithio i socs bant. Felly, na i greu Cris ar gyfer Nico Williams. Felly, ni'n gwybod mae gyfenw fe yw Williams, a hefyd i rife nawr yw 3. Fi oedd e'n 7 am sbel fach gyda Nottingham Forest, ond mae nawr yn gwisgo yr Cris rhif 3. Sy'n neud llawer fwy o synwyr o ystyried y safle mae'n chwarae. Right. Felly, dewch i ni gael te mynd, dyma ni, nôl i'r templed fan hyn. A dewch i ni gael dechrau adeiladu hwn i fyny. Nawr, mae Nico Williams yn chwarae i glwb Nottingham Forest. A lliw i Cris nhw yw coch, fel coch Cymru. Felly, dewch i ni gael newid lliw y Cris yma yn gyntaf i'r lliw cywir. Right, wel, i newid lliw y Cris, beth sydd eisiau ni wneud yw dod draw i'r ochr dde a clicio ar y Cris yn y stac heinau. Chi'n gweld y stac heinau fan hyn? Ni'n mynd i clicio ar y Cris yn y stac heinau. A gyda'r Cris wedi ddewis, dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith, a dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau. Nawr, a dewch i ni gael gosod effaith deiliw ar hwn. Chi clic ar deiliw, a dyna ni. Nawr, chi'n gweld bod e wedi dewis y lliw gwyrdd a glas, mae sydd ddim yn gywir. Felly, allwch chi ddewis lliw eich hun trwy fynd i deiliw fan hyn. Chi cliciwch, neu, mae'n opsiwn arall ydych chi, neu allwch chi fynd i gweld y cyfan. Le mae'n dweud tonau, gweld y cyfan. Dyma ni, a chi gweld fan hyn bod yna ni ddewisiadau nawr ar gyfer effaith deiliw. Iawn. Os nad os un o'r ein yn siwto lliw y Cris licech chi, allwch chi fynd i'r personol a dewis lliwiau. Dewis 2 liw. Ond chi'n gwybod beth, mae'r rhyddgwch yma yn mynd i siwtio fi'n berffaith. Felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A dyna ni wedi newid lliw y Cris nawr i'r coch Nottingham Forest. Felly ewch ati i ddefnyddio'r effaith deiliw i osod lliw y Cris. Iawn de. Dewch i ni gael mynd draw i'r iPad i wneud yr un peth. Felly, ni'n mynd i dynnu yr porwr i ffwrdd a draw i'r iPad. Iawn, felly ar hwn, dwi ddim yn mynd i wneud un o chwaraewyr Cymru sydd yn yr Uwch-Gynghrair. Dwi'n mynd i greu Cris personol i fi. Felly, dewch i ni gael dewis y Cris yn y stac heinau yn gyntaf. Dyma fe fan hyn, yn y stac heinau. A dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau, chi'n cofio yn y cornel top ochr chwith. A wedyn dwi'n mynd i fynd i'r deiliw. Ond dwi'n mynd i glicio tonau gweld y cyfan. Nawr. Sdim un o'r ein yn siwto, achos fy hoff liw yw glas tywyll. Felly, dewch i ni mynd i'r personol yn y deiliw. Tap ar y personol. Right. Felly, mae da ni'r cysgodion mewn glas tywyll, ond mae'r amlygu yn y gwyrdd golau yma. Felly, dwi'n rhoi tap fyna, a dwi'n mynd i ddewis glas tywyll fyna hefyd. Nawr, hwnna'n well, yn dweud. Ond chi'n bod beth, licen ni fe fod yn dywyllach byth. Felly, dewch i fi gael mynd i personol a tywyllu hwnna. Chi'n gweld, chi'n llusgo y lliw i lawr. Na ni, a wedyn lle fi'n i'r cysgodion, neu rhywbeth tebyg. Nawr, dyna ni. Na'n hoff liwiau i fyna. Right, iawn.
Gret, wel mae'r lliwiau wedi sorto ar y Cris. Wel, nôl draw o fi te i'r porwr, i ni gael mynd ymlaen. Wel, nesa, dewch i ni gael sorto mas enw y chwaraewr. Felly Nico Williams, felly mae eisiau fi newid hwn sy'n dweud name i Williams. Nawr, allwn ni ddefnyddio'r stack heinau, ond chi'n bod beth, allwch chi just clicio fan hyn ar y blwch testyn. Clicio to ddwywaith, clic, i ddewis yr gair name, a fan hyn nawr allai deipio Williams. Nawr, peidiwch, chi'n gweld, mae enwau pobl ar cefn Chris Pêldroed fel arfer yn lythrennau bras i gyd. Felly, falle defnyddiwch caps lock, neu dalwch shift i lawr i gael hwn mewn llythrennau mawr. Right, na ni, Williams fyna. Nawr, dwi ddim yn ffitio. Dewch i ni gael gweld, a dwi'n gallu tynnu'r bocs. Na ni, falle newid maint y bocs tyma bach, just i wneud yn siŵr bod yr enw yn ffitio. Gret. Wel, rhif Nico Williams yw'r rhif 3, felly yr un peth cliciau nawr ar y bocs yma sy'n gweud 27. A clicio to ddwywaith, clic, i ddewis y 27, a just teipio y rhif 3. Na ni. Nawr, dwi ddim yn gweld hwnna'n rhy glir. Felly, weithiau gewch chi wedyn amlinell ar grysau Pêldroed yr Uwch-Gynghrair pan mae eisiau iddo fe fod yn gliriach. Felly, dewch ni ychwanegu felly amlinell wen o amgylch y testyn tywyll yma. Felly, na i glicio ar Williams, a draw ar y chwith, dwi'n mynd i ddewis amlinell wen, dewis gwyn. A nawr allai ddod i fyny ar trwch ychydig hefyd, felly. Na ni, rhywbeth fel na. Dych ni gael neud yr un peth i'r rhif 3, lawr fan hyn, dewis y 3. A i fi mynd i roi amlinell wen. A llusgo'r y trwch i fyny, fel bod e'n matcho felly trwch. Sim eisiau fi boeni am y rhif, jyst bod e'n edrych yn debyg i'r trwch y linell wen o amgylch yr cyfenw. Right, dyna ni, Williams 3. Right, wel, nôl â fi i'r iPad nawr te i gael dala lan. Right, wel, dwi'n mynd i wneud y Cris yma ar gyfer fi yn chwarae. Felly, enw yn gynta, wel, tap mewn yna, a dwi'n mynd i newid hwnna am Jones. Nawr, dwi'n mynd i roi'r caps lock ymlaen, Jones. Iawn, wel, sdim angen i fi i ail-feintio hwn, mae'n ffitio, ond felly na i jyst wneud rhywbeth yn y canol yn daclus fyna. A wedyn, pa rhif ydw i'n mynd i wisgo? Wel, gan mai fi sy'n benderfynu, na i ddewis y rhif gorau dwi'n meddwl, sef rhif 10. Right. Nawr, chi weld, mae'r 1 a'r 0 nhw'n eitha agos at ei gilydd, nhw'n gwasgu at ei gilydd, felly dewch i ni gael mynd i'r bwlch rhwng yr llythrennau, felly draw ar y chwith, y 3 dot. Allai agor y bwlch rhwng y llythrennau, chi'n gweld, i fyny neu lawr. Just fel na. Iawn. Right, amlinell te. Dewis Jones, amlinell wen, newid y trwch. Rhywbeth fel na. Nawr, allwch chi hefyd gyfnewid y lliwiau yna. Beth am gael y testyn y wyn gyda'r amlinell yn dywyll? Allai ddefnyddio, chi'n gweld, rhwng yr sgwarin bach ar gyfer lliw y testyn a lliw'r amlinell, yr D a'r gwyn, mae yna ddwy saith yn pwyntio fan hyn ar gyfer cyfnewid. Chi'n gweld, allai tapio ar y ddwy saith yna, fel hyn, i gael gweld y ffordd arall rownd. Chi'n gweld beth? Ai am hwnna, dwi'n meddwl, fi'n licio hwnna. A wedyn ar gyfer y rhif 10, dewis hwnna, amlinell wen, i fyny ar trwch, a beth am gyfnewid hwnna hefyd. Na ni? Gret. Nawr te. Nôl i'r porwr a fi te. A dyma ni. Right. Nawr. Nesaf. I fi mynd i roi fan hyn enw y tîm mae'r chwaraewr yn chwarae iddo fe. Iawn? Nawr, mae croeso chi ddewis tîm falle sydd ddim bellach yn yr Uwch-Gynghrair. Enghraifft falle bod fi'n mynd i weid bod Jones rhif 10 yn chwarae i dîm Abertawe, achos oedd Abertawe yn arfer bod yn dîm yn yr Uwch-Gynghrair. Neu i Gaerdydd, yr adar gleision. O'n nhw'n arfer bod yn yr Uwch-Gynghrair hefyd.
Ond be dwi'n ei wneud draw fan hyn ar y porwr yw rhoi tîm Nico Williams i mewn. Felly, dwi'n ei ddewis le mae dweud tîm 01, clic fyna, a wedyn clicio ddwywaith, chi'n cofio? Clic, clic. Nawr, gwyliwch, fi'n clicio ar y Cris fyna nawr. Felly, just gwyliwch bod chi'n clicio ar hwn, draw ar y te. A chi'n bod beth, cyn neud hwnna, fi'n mynd i lusgo hwn i'r top. Fi'n mynd i lusgo tîm 01 right lan i'r top. Beth bynnag. Achos mae Nottingham Forest yn mynd i fod rhy hir i ffito yn y cornel. Felly'n neud siŵr bod tîm 01 right lan ar y top. A nawr, allai fe mewn, clicio ddwywaith, clic, clic. Clicio tair gwaith, clic, clic, clic. Na ni. A teipio Nottingham Forest. Na ni. Na tîm Nico Williams, Nottingham Forest. Nawr, falle bod chi'n sylwi bod na rif arall yn y cefndir fyna yn cwato. Felly dewch i ni gael mynd a dewis hwnna. Sgrolio lawr, chi'n gweld 27, y rif oedd ar y Cris ar y templed i ddechrau bant. Felly dewch i ni gael newid y rif na, clic iddo fe. A wedyn, beth dwi'n mynd i wneud i newid y rif yw dod mlaen â fe i'r top, ond wedyn danfon yn ôl i'r cefn eto. Felly dwi'n mynd i ddod mlaen â fe reit i'r top. A nawr allai glicio mewn fyna, clic, clic, newid e i rif 3 Nico Williams. Gret. A nawr allai ddanfon hwn yn ôl i'r cefn. Fel na. Gret. Cool iawn. Right. Eisiau fi fynd draw i'r iPad i gael dal lan. Felly yna i dynnu hwnna i ffwrdd. Hwn yn ôl ymlaen. Right e. Felly, nawr, buodd Abertawe a Chris, ail Gris, chymod, Cris chwarae ffwrdd, lliw tebyg i hwn, pan o'n nhw'n yr Uwch-Gynghrair. Felly, dwi'n mynd i ddod a tîm 1, cofio fan hyn, tîm 01, lan i'r top. A wedyn dwi'n mynd i newid yr enw mewn yna i, caps lock. Byda, Clwb Pêldroed, Abertawe. Ni. Gret. A mae eisiau fi newid y rif na yn y cefn, yn y sef. Felly na i ddewis y 27 fan hyn, y 27 gwyrdd yn y stac heinau. A dwi'n i lusgo fe lan i'r top. A nawr allai tapio mewn fyna. A wedyn clicio ddwywaith, tapio ddwywaith, tap, tap. A nawr allai tipio 1-0. 10. Na ni, gret. A sdim ots fi bod ein wedi gwasgu dy gilydd fan hyn, achos bod e jyst yn y cefndir, mae'n iawn. Felly na i lusgo hwnna nawr nôl lawr. Bant y ti. Nôl lawr, nôl lawr. Na ni, gret. Right, mae pethau yn siapo yma. Right, nôl â fi i'r porwr. Nawr, beth am roi fwy o wybodaeth am y chwaraewr? Felly, dwi yn mynd i ddyblygu y blwch yma sy'n dweud enw'r tîm. Felly, clic yno fe, 3 dot, a dyblygu. Dwi'n mynd i lusgo hwnna lan i'r top, i'r cornel arall fan hyn. A be dwi'n gwneud yw clicio tair gwaith, clic, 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 dewis y cyfan, a teipio enw'r chwaraewr. Na, dwi ddim yn mynd i wneud yn lythrennau mawr i gyd trwy'n, sa'n credu bod angen. Nico Williams, a wedyn dwi'n dod lawr i'r linell nesaf, a dwi'n mynd i ddweud pa safle mae e'n chwarae, ble mae safle fe ar y ca. Os nag i chi'n siŵr, mae hwn falle'n helpu chi. Os nag i chi'n hollol siŵr, allech chi just dweud amddiffynwr ar gyfer rai sy'n chwarae yn y cefn, neu gôl geidwad wrth gwrs, neu canol cae, neu blaenwr. Iawn? Ond mae Nico Williams yn chwarae fel cefnwr de neu chwyth. Nawr, mae yn chwaraewr troed dde, mae e'n defnyddio droed dde i gicio'r bêl. Ond pan mae e'n chwarae i Gymru a hefyd i Nottingham Forest, yn aml iawn mae'n cael ei ddefnyddio ar ochr chwyth y cefn. Reswm fi'n credu yng Nghymru yw bod Conor Roberts hefyd yn ei ar yr ochr dde, sydd yn dda. Felly mae Nico yn mynd lawr yr ochr chwyth, a be mae'n ei wedyn yw camu mewn i'r cae a pasio gyda'i droed dde yn hytrach na felly draddodiadol defnyddio droed chwyth
i groesi'r bel mewn. Felly mae fel yn bennaf yn gefnwr de, ond mae'n aml iawn welwch chi Nico Williams yn chwarae fel cefnwr chwith, felly dwi wedi rhoi ddoi mewn fyna. Cefnwr de, slice, chwith, right. Y deipio hwnna fan hyn de, cefnwr, de, bwlch, slice, chwith. Gret, right. Nawr, gan bod hwn lan fan hyn yng nghornel top ochr dde yr dyluniad, dwi'n credu bydde fe'n ei synwyr bod y testyn wedi alunio i'r dde. Iawn, felly dewch i ni gael newid o'r alunio fan hyn, sy'n ar hyn o bryd wedi alunio i'r chwith. So, na i glicio na fe to, mae hwnna'n canoli fe, ond os fi'n clicio eto, mae'n mynd i alunio fe i'r dde. Os chi'n clicio to, mae e'n cyfynhau, a mae'n mynd nôl rôl. Chwith, canol, dde. Dwi'n meddwl bod e'n well fyna wedi alunio i'r dde, yn dwi. Nawr allech chi hyd yn oed leihau maint ffont yr safle, fel bod e'n ffitio yn yr un maint o le ar enw'r chwaraewr. Felly llai lusgo dros yr safle, a wedyn llai ddefnyddio maint y ffont fan hyn, y minus fan hyn. Lawr, na ni, chi gweld? A mae hwnna nawr yn dechneg dylunio da fyna nawr, achos mae'r ddoi na nawr yn ffitio'n daclus iawn nag nhw yn y bocs na gyda'i gilydd. Iawn, draw ni te i'r iPad, ble dwi'n gwneud bach o gris fantasy bod fi yn chwarae i Abertawe fan hyn. Felly, dewch i ni gael dyblygu yr blwch testyn yma'r clwb Pêldroed Abertawe. Felly, tap, 3 dot, a dyblygu. Na ni. A symud, dwi'n mynd i dyblygu fe. Symud anda ti. Na ni copi a glido te. Na ni. Dyblygu ddim yn biafio iddi. Lan a hwnna i'r top. A dyna, zoomo mewn yn fe, pinsio mewn ar yr iPad. A nawr, allai tapio'r hwnna, tap eto. A nawr tapio'r tair gwaith, tap, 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 ar y sgrin, tap, tap, tap. Dewis hwnna i gyd, a nawr allai deipio'n enw i. Pa safle dwi'n chwarae? Right, a lawr i'r linell nesaf, return. Na i sorto mas y ffaith bod Jones wedi mynd i linell arall ar ôl i fi orffen teipio. Beth fydden ni'n chwarae? Asgellwr. Oops. Asgellwr, felly. Right. Dwi'n deg ddim yn rif i asgellwr fel arfer, ond sim ots. Right, nawr te, na i ddewis yna, a nawr dwi'n mynd i lusgo'r bocs mas. Chi'n gweld chi lusgo'r bocs mas fel hyn. Nawr, dwi ddim eisiau bod y gair asgellwr yn fawr, mwyn llenwi lled y bocs, felly na i adael yna fel ma fe. Ond fi yn mynd i alunio i'r dde, fel yna. A nawr, allai osod y bocs na. Chi'n gweld, o jyst cael bwlch bach neis o amgylch y bocs. Fel na. Reit! Wel, nôl a fi i'r porwr i ni gael ychwanegu cwpl o fanylion bach te. Reit te. Wel, dyma ni fan hyn. Nawr, mae yna fythodyn fan hyn ar gyfer, mae jyst yn gweud, football club. Felly, fi'n mynd i gael gwared ar hwnna. Ond beth dwi'n mynd i wneud fan hyn yw dod mewn falle a rhywbeth sydd yn arwyddocaol o yr clwb mae'r chwaraewr yn chwarae iddo fe. Felly mae Nico Williams yn chwarae i Nottingham Forest. Felly dewch i ni gael mynd i'r elfennau, a lan i'r asedau dylunio, a na i chwilio fan hyn am rhywbeth fel trees. Right. Sgrolio lawr. Os na rhywbeth fan hyn. Felly bod fi moyn iddo fe fod bach fwy fel cartoon. Felly trees, cartoon. Right, cynni. Felly bod hwn yn well. Nawr de. Sgrolio. Chwilio am goeden. Fi wedi paso sawl goeden.
Ond, sa'n siŵr. O, cynni, fi licio rei ma. Fi licio hwn. Right. Clic ar hwnna. Nawr te. Dewch i ni gael roi hwn lan fyna le oedd yr llall. Ond i ni'n mynd i wneud bach o chwarae rownd gyda hwn. Felly, be fi'n wneud yw, dwi'n eisiau gweld gwaelod y goeden, felly fi'n mynd i droi'r goeden ar ei ochr, a fi'n wneud hi yn fawr. Dyma ni, fel bod boncyff y goeden allan o waelod y sgrin, rhywbeth fel na. Right. Nawr, dewch i ni gael defnyddio effaith deiliw eto i newid lliw y goeden. Iawn, felly dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau. A i'r tonau, clicio gweld y cyfan. A, wel, dwi'n gwybod bod da fi'r rhyddgoch i gael fan hyn, dos e, felly llai clicio rhyddgoch. Gret. A nawr, dewch ni gael gweld os allwn ni i gyfuno hwn gyda'r cefndir. Dewch ni gael gweld os allwn ni doddi hwn gyda chefndir y dyluniad mewn rhyw ffordd. Felly, fi'n mynd i fynd nôl mas o'r tonau, a nôl i'r golygu, yr tab golygu, a dewch ni gael mynd i'r androloiwedd. A trial mas. Triwn ni lluosogi, triwn ni sgrin, triwn ni'r androloiwedd. Rhaid, lluosogi. Falle, fi licio hwnna. Chi gweld, mae wedi rhoi rhyw ymyl fach fyna, ni chi gweld trwy fe sgrin. Na, mae sgrin yn rhy ysgafn yn dweud fan hyn. Mae'n cool, ond mae'n rhy ysgafn. Beth am normal, a jyst dod lawr ar androloiwedd? Ydy, mae hwnna'n gweithio, yn dweud? Beth am lluosogi, o'n i yn licio lluosogi, a hefyd dod lawr ar androloiwedd, tyma bach. Ie, ni'n credu bod hwnna'n gweithio yn gred. Ar ôl chi'n neud hwnna, allech chi ddyblygu hwn eto, 3.dyblygu. A rhoi coeden arall, fawr. Fel hyn, dros y cyfan, a dod ar androloiwedd hyn, lawr, tipyn ymhellach. Neu hyd yn oed newid draw i'r sgrin ar gyfer yr un yma. Na, lluosogi, androloiwedd lawr. Right, rhywbeth fel yna. Ie, chi gweld, mae hwnna'n rhoi effaith cool iawn i chi. Le ni gweld y goeden dros y testyn fan hyn. A tyma bach dros y Crys hefyd. Right, fi'n licio'r effaith yna. Nawr, os nag ych chi moyn e dros y testyn, allwch chi wastod lusgo'ch testyn nôl i'r top? Ie, felly bod hwnna'n well nôl ar y top. Ond fi licio'r ddwy goeden yna. Mae hwnna'n gweithio yn neis iawn. Iawn. Right, nôl i'r iPad i gael wneud yr un sgil. Wel, Abertawe, felly mae eisiau fi ddod o hyd i alarch fan hyn, se. Felly, dewch i fi gael gwared ar yr football club. Dileu hwnna. Right o. So hwnna moyn dileu heddi. Am ryw reswm. Felly, ewn ni i'r elfennau, i'r asedau dylunio, yna chwilio am swan. Gret. O, mae hwn yn un gwych. Licio hwnna. Tap arno fe. Iddo fe gael ychwanegu fe i'r dudalen. Right, nawr. Mae'r alarch yma yn gwynebu, licen ni bod yr alarch yn gwynebu mewn i edrych ar y daflen. Felly, dewch i ni gael troi'r alarch yna yn llorweddol. Felly, allai wneud hwn i'r fynd i'r safle fan hyn ar y chwith. Safle. A troi yn llorweddol. Troi yll. Gret. Rai, wel, gewn ni un alarch fanna. A to nawr dwi'n mynd i fynd i'r androloiwedd, a dewch ni gael trial y mas. Lluosogi, falle. Sgrin, falle. Ie, fi'n mynd am y sgrin, dwi'n meddwl. Allwch chi dal o lawr a'ch androloiwedd tyma bach. Hwna'n cool. Right, a nawr dwi'n mynd i ddyblygu'r alarch na. 3.dyblygu. Dyw dyblygu ddim yn bihafio ar yr iPad y fi heddi am pa bynnag reswm, felly dewch i ni gael wneud 3.copio, a wedyn dal a bus lawr ar y llwyd. Glido, dyma ni'r ail alarch. Yr ail alarch. Trwch weid hwnna'n gyflym. Yr ail alarch. A nawr dwi'n mynd i wneud yr ail alarch yn fawr. Rhywbeth fel na. A dod lawr yr androloiwedd lot fwy. Na ni. A to, dwi'n meddwl bod fi eisiau i enw y chwaraewr i fod ar y top. Fel yna.
Wel, iawn te. Dyna ni. Wel, ni wedi cael tipyn o hwyl fyna yn creu crys Pêldroed chreuwr o'r Uwch-Gynghrair gyda'r templed yma. A beth sy'n gred, wrth gwrs, yw bod Adobe wedi creu partneriaeth gyda yr Uwch-Gynghrair. Felly, mae yna templedi eraill i gael neu ddangos rhain i chi nawr. Ond cyn bod ni'n mynd i edrych ar templedi eraill sydd i gael, beth allwn ni'n neud gyda hwn? Wel, os ych chi eisiau lawr lwytho hwn i rannu fe, allwch chi glicio ar y botwm lawr lwytho fan hyn, a just llwytho fe lawr. Os chi'n gwybod bod chi moyn argraffu y crys pêl-droed, allwch chi lawr lwytho fe fel PDF argraffu. Neu allwch chi rannu'ch crys gan glicio ar rannu a cynhyrchu dolen gweld yn unig, creu dolen. Unrhyw un wedyn sy'n clicio ar y ddolen yma, fyddwn nhw'n gweld eich crys, eich dyluniad hyfryd chi o grys pêl-droed yr Uwch-Gynghrair. Dyma'r ddolen yn barod, chi'n gweld mor gyflym yna. Copio'r ddolen, unrhyw un sy'n clicio arno fe, fyddan nhw'n gweld eich crys hyfryd chi, dyma ni, wedi cyhoeddi i'r we. Tipyn o hwyl yn te. Right, iawn. Wel, dewch i ni gael gweld, cyn mynd mlaen i'r ail weithgaredd, dewch i ni gael bwrw golwg ar yr templedi eraill sydd i gael ar gyfer yr Uwch-Gynghrair, ar gyfer y Premier League. Felly, cliciwch ar yr A fawr fan hyn, a nôl â ni. Nawr, ar dudalen cartref Express, na gyd rhaid chi'n neud yw dod i'r top, i'r bar chwilio, a teipio mewn fan hyn, Premier League, leag i gwpan E. Premier League. A fe welwch chi, dyma ni, bod na dempledi swyddogol yr Uwch-Gynghrair. Fan hyn, allwch chi agor nhw lan, allwch chi, dyna'r un i wedi defnyddio dros nawr, agor nhw lan, allwch chi newid nhw, roi'ch enwau chi mewn na, chwarae amgylch gyda gwahanol bethau. Beth am greu ar gyfer eich clwb chi, lot fawr o hwyl i gael gyda'r templedi yma ar gyfer yr Uwch-Gynghrair, ar gyfer y Premier League, gyda'r logos swyddogol a phopeth mewn fyna i chi gael defnyddio. Right te, wel, be ni'n neud nesa? Beth i ni yn neud nesa? Wel, dewch i ni gael mynd i'r dudalen weithgareddau i ni gael gweld beth yw gweithgaredd 2. A dyma ni, dyma ein hael weithgaredd. Golygu fideo. Ni'n mynd i fod yn creu reel fideo ar gyfer gêm Pêldroed. Nawr, tra bod chi yma, os allwch chi, gan bod ni'n cael bwlch bach, os allwch chi athrawon i hoffi y fideo yma ar YouTube a tan ysgrifo i'r sianel YouTube yr Ysgol Digidol, dde hwnna'n tipyn fawr o help a byddwch hefyd yn meddwl bod chi yn gweld unrhyw bethau newydd dwi'n postio fyny yn rhad ac am ddim i'ch helpu chi gyda sgiliau digidol yn eich ysgol chi. Os ych chi yn postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi cymryd rhan mewn gwers fyw ar gyfer yr Uwch-Gynghrair, ar gyfer y Premier League, wel, tagiwch fi mewn. Mae nghyfeiriadau i ar y ffordd ar y gwaelod y sgrin. Dych chi'n gweld, sefwn ni nawr, dyma fe'n dod. Postio ar-lein, cyfyn dod ar y dde. Tagiwch, beth yw'r reina yw, cynni, at Ysgol Digidol, at Maredydd J. At Ysgol Digidol neu at Maredydd J neu at Maredydd Jones. Nawr beth sy'n dod ar ôl hanner tymor, wrth gwrs, yw gwersi byw ar gyfer Git o Ffowc a diwrnod y cydoediad a llawer mwy, ac i gofrestru ar gyfer reina yn y gyd sy'n rhaid chi wneud athrawon yw mynd i adobe.ly/live-lessons, adobe.ly/live-lessons i gael gweld pob gwers fyw sydd ar gael rhwng nawr a'r Nadolig ac i gofrestru ar gyfer nhw gyd. Popeth am ddim ac yn llawn hwyl Adobe Express. Right, iawn, mlaen â ni te i'r weithgaredd nesaf, le ni'n mynd i fod yn golygu fideo, reel fideo. Dyma ni, mae'r sgrin nôl. Agorwch y templed isod i greu reel fideo ar gyfer gêm Pêldroed. Wel, i agor y templed, dwi'n mynd i glicio ar y botwm sy'n dweud agor templed y fideo. Clic. A dyma fe wedi agor yn Express. Fel i fi wneud hwnna ar yr iPad, dewch i ni gael gweld. Dyma fi nôl ar yr iPad fan hyn. Nawr dwi just yn mynd i newid draw o app Adobe Express i app Safari, ble nes i agor y dudalen weithgareddau fyny. Na sgrolio lawr nawr te, i weithgaredd 2.
A chi'n gweld fan hyn, mae'n gweud agorwch y templed isod. Chi'n cofio, mae eisiau pwyso yn hir, gwasgu'n hir ar y botwm agor templed y fideo. Gwasgu'n hir. A wedyn dewis y botwm top sydd yn dweud open. Dyma fe, dyma ni, y templed wedi agor fan hyn ar yr iPad. Iawn, nôl i fi'r porwr, i ni gael dechrau arni. Wel, beth sydd arni yn y templed yma te? Dechrau ni gael gwylio'r templed i ddechrau bant. Mae'r templed, fel chi'n ni weld lawr fan hyn, yn 18 eiliad o hyd ar hyn o bryd. Ond allwn ni newid hwnna os ydyn ni eisiau. Dechrau ni gael chwarae fe te. Does dim sain gyda fe o gwbl ar y foment, felly mae'n mynd i'n hollol dawel. Dewch ni gael just... Na i felly zoom o mewn, gwmynd allau, yma ni, a nawr dwi'n mynd i glicio chwarae. Match day highlights. First goal of the night, player name. Oh, cool, am fideo rhywun yn sgorio gol. Celebrating a beautiful save, player name. Corner kick for the win, final 2-1. Right, ac i dyn ni, mae dyn ni 4 golygfa, allwn ni i wneud beth bynnag i ni eisiau gyda fe. Beth bynnag i ni moyn wneud, allwn ni newid mewn fan hyn. Wel, dewch i ni gael mynd nôl ar pen chwarae, yr linell ddi yma. Pen chwarae, nôl i'r dechrau. A dewch i ni gweld, rhaid, yn ganol yr olygfa gynta yma, canol yr olygfa gynta. Match day highlights. Wel, dewch i ni gael newid hwnna te. Highlights yn gyntaf. Dewch i ni gael clicio fanna, a dewch i ni gael newid hwn i uchaf bwyntiau. Uchaf. Nawr, dwi eisiau hwn i fod yn lythrennau mawr i gyd eto, felly llwch chi ddefnyddio caps lock, uchaf, bwyntiau. Nawr, dwi hwnna ddim yn ffitio, felly dwi'n meddwl bod eisiau i faint ffont y cyfan fan hyn iddo lawr fel bod y bwyntiau. Mae bron y cyrraedd, bron y cyrraedd, bron y cyrraedd, uchaf, bwyntiau, lawr, lawr, lawr. Na ni, mae'n ffito. Right. Uchaf bwyntiau. Nawr, mae'n gweud fan hyn match day. Nawr, allech chi fod yn dewis... allech chi ddweud diwrnod y gêm. Iawn? Neu allech chi roi enwer y tîmoedd sy'n chwarae. Iawn? Felly beth allech chi roi rhywbeth fel... allech chi roi... Pwy sy'n chwarae? Pwy sy'n chwarae? Wel, dewch ni gael dewis tîmoedd sydd â chwaraewyr o Gymru yna nhw. Iawn? Felly, mae Spurs, mae Tottenham Hotspur a 2 chwaraewr o Gymru ar hyn o bryd, sef Ben Davies a Brennan Johnson. A wedyn mae Bournemouth hefyd, mae Chris Mepham a David Brooks yn dal i fod yn chwarae Bournemouth. Felly, beth am i fi wneud... O, neu mae Leeds wrth gwrs hefyd. Mae 3 chwaraewr. Mae rhaid ni gael Leeds mewn. Joe Rodon, Ethan Ampadu a Dan James yn chwarae Leeds. Right, mae rhaid ni gael nhw mewn. Beth am ni gael te Spurs yn erbyn Leeds. Felly gael ni Tottenham Hotspur yn erbyn Leeds United. Right. Le mae fe? Cyfau fan hyn. Nawr te, mewn fan hyn. Nawr te, llwn ni deipio. Nawr, dwi ddim yn meddwl bod fi'n mynd i gael yr llythrennau bras rho hyn. Felly, Tottenham Hotspur. A wedyn, dwi'n mynd i ddod lawr i'r linell nesaf. Chymod be, dewch i fi gael newid maint o'r, mae lot rhy fawr yn dwe. Felly, dewch i fi gael just clicio i ffwrdd, clicio unwaith ar y bocs, a dewch i ni gael just dewis maint ffont, rhywbeth fel yma. O na, dim 18, hwnna rhy fach. Rhywbeth o fwy na. 48? Na fe, ffain. Tottenham Hotspur, right. A wedyn dwi'n meddwl lawr i'r linell nesaf, a wedyn y gair Lladin yw e, Latin, dwi'n ddim yn Saesneg, mae'n gair Lladin, versus, VS dot, yn erbyn. A wedyn linell nesaf, Leeds United. Right, a nawr be fi'n ei wneud yw just o lan y maint y ffont, tan bod e'n cyrraedd y mylon y bocs ma. Fel bod Tottenham Hotspur yn llenwi y lled y bocs. Felly, dewch i ni clicio i ffwrdd, clicio unwaith ar y bocs, a nawr dwi'n just yn mynd i clicio ar y plus fan hyn. Plus, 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 plus. O, rhy bell, nôl lawr, iawn.
Right, Tottenham Hotspur versus Leeds United. Right, dych chi'n gael chwarae hwnna de. Gret. Nawr, falle bod chi'n meddwl, wel, dyw lliwiau Crysau na ddim yn iawn, achos mae Crys na'n goch a mae hwn yn wyn. Mae Spurs a Leeds yn chwarae mewn gwyn, ond sy'n un nhw'n chwarae mewn coch fel ailyw. Sgwydwch fi, blido iddi. Felly, dewch i ni gael dewis y fideo na, sgrolio lawr, dewis y fideo o'r chwaraewyr, clic ar y fideo, a chi'n cofio ni'n defnyddio'r effaith deiliw na, ar yr effaith deiliw ar yr beth oedd e? Ar y Crys. Ar y Crys. Llwn ni ddefnyddio effaith deiliw ar fideo. Clicio ar y ffeithiau. A fan hyn mae'n dweud deiliw, ond chi'n gweld tonau gweld y cyfan, a dyma ni to. Felly chi'n gweld allwn ni ddewis rhywbeth fel aur melyn, tangerine, magenta, lemon, ac yn y blaen. Nawr, beth na i fynd am yw, dwi'n mynd i fynd am personol, a dwi'n mynd i wneud yr cysgodion, felly yn ddi, felly clic ar y cysgodion, di, na ni, a wedyn yr amlygu yn wyn, a nawr mae'n ddi a gwyn, chi'n gweld? Neu chi fynd i'r cysgodion i fod yn llwyd, llwyd gole, hyd yn oed coch, glas. Chi triwch wahanol liwiau, gan gofio bod ych chi testyn gwyn a testyn yn... hwn yw lliw gwyrdd swyddogol yr Uwch-Gynghrair, y Premier League. Felly dwi ddim yn mynd i newid lliw y testyn yna. Ond fi yn mynd i wneud rhywbeth bod fi'n dewis lliw fan hyn sydd yn falle digon tywyll. Chymod, rhywbeth fel yna'n gweithio neis. Rhyw las tywyll. Dwi'n mynd i'r lliwiau personol. Chi hyd yn oed fynd i'r pinks, y porffors, a dewis lliw tywyll neis. Na ni, fel yna. Right, dych ni gael gwylio ar y lygfa gyntaf yma. Clicio chwarae. Right, wel mae'n amser i ni i recordio troslais ar gyfer y lygfa gyntaf yna. Felly dwi jyst yn mynd i ddweud, croeso i uchafbwyntiau, Spurs yn erbyn Leeds. Right, wel, dwi eisiau i'r llais i fod reit nôl ar y dechrau fan hyn. I nôl o fe dechrau fan'na. A dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith, cyfryngau. A lan o top, dwi'n mynd i'n sain. A dwi'n mynd i recordio troslais, y botwm llwyd. Recordio troslais. Nawr te, llwch chi weld hwn fan hyn. Mae gwella lleferydd yn mynd i gael gwared ar unrhyw sŵn yn y cefnir a jyst cadw'ch llais chi. Felly llwch chi wneud hwn mewn stafell llawn sŵn. Gwella lleferydd ymlaen a bant a fi. Uchafbwyntiau Spurs yn erbyn Leeds. A gorffen recordio. Nawr, mae'r llais dy fi fyna yn hirach na'r olygfa. Dych chi'n gael gwylio fe nôl. Uchafbwyntiau Spurs yn erbyn Leeds. Nawr, dwi'n gweld e'n gweithio'n yn iawn. Dwi'n meddwl bod ots bod y llais dal yn mynd pan ni'n symud mlaen i'r olygfa nesaf. Ond, allai, os dwi eisiau, ymestyn yr olygfa gyntaf yma i fod yr un hyd ar llais. Felly, allai glicio ar olygfa gyntaf yma a jyst llusgo i'r dde. Dyna ni, fel yna. Dewch ni gael gweld hwnna nawr. Uchafbwyntiau Spurs yn erbyn Leeds. Nawr, weithiau bydd yna rhywbeth bach ryfedd yn digwydd fel sydd wedi digwydd fan hyn. Chi'n gweld, mae'r clip fideo wedi stopio chwarae yr pobl yn cerdded. Felly dewch i fi gael mynd nawr te, nôl lawr fan hyn, da fi nôl ar pen chwarae nôl i tua fan hyn. Nawr, i ymestyn hwnna mas, mae'n rwyddach i newid gwedd yr llinell amser. Clic fan hyn a mynd i'r botwm newydd yma sy'n dweud pob haen. Aha, chi'n chi gweld efo yna. Mae'r haen fideo yn rhy fyr, chi'n gweld? Felly os na ymestyn hwnna mas i fod yr un hyd, nawr, dewch ni gael chwarae fe. Mae'r botwm chwarae wedi symud am yn un nawr. Uchafbwyntiau Spurs yn erbyn Leeds. Oh! Mae rhywbeth rhyfedd yn dal i ddigwydd yma. Chi'n gael gweld te, beth sy'n mynd mlaen.
Sy'n mlaen? Dwi'n meddwl. Hwn yw e? Dwi'n meddwl ta hwnna yw e. Right, be fi'n ni'n goffo wneud te, yw arafu hwn lawr fel bod e'n ffitio yr olygfa yn well, fi'n credu. Ie, hwnna sy'n diflannu, fi'n siŵr honni. Right, felly dewch i ni gael clicio ar y haen fideo a dwi'n mynd i ddod lawr ar cyflymder i arafu fel lawr. Fel na. O, mae dal i ddiflannu. O, mae'n dal i ddiflannu. Be sy'n mlaen de? O! Mae haen fideo arall. Wel. Chi'n gweld fi'n gallu sgrolio lawr? O, mredydd. O'n i newid yr haen fideo anghywir. Beth oedd y haen fideo un te? Beth yw'r haen fideo? O, yr sparkles na sydd ar y top. Fi wedi arafu hwnna e bysiau. Right, sgrolio lawr fan hyn. Hwn yw'r haen fideo. Chi'n gweld y chwaraewyr fyna. Right, ymestyn. Right. Trwy ni fe nawr. Uchafbwyntiau Spurs yn erbyn Leeds. Right, nawr mae'n gweithio. Gret. Gret. Hyfryd. Iawn. Wel, i ni wedi cyrraedd te'r ail olygfa. Nawr, os chi'n gweld yr holl heinau yma'r stack yma o bethau bach yn gymleth, allwch chi newid y gwedd nôl i'r haen a ddewiswyd. Hwna yw'r golwg arferol. Hwn. Ond fi yn nitha licio gweld chi'n modd reina wedi stacco lan i gyd. Rai, wel, pwy sgoriodd y gol gyntaf te? Sgwni. Felly, mewn yn first goal of the night. Wel, dewch i ni gael newid hwnna i gol. G-O-L. Right, sy'n angen first. Gewn ni gwared ar first. Gol. A wedyn fan hyn. Gyntaf. Chi'n mo beth, fi'n ni ddad wneud achos gallwn ni gael y gol gyntaf. Felly fi yn moyn y testyn gwyn na. Y first. Felly na newid first i y. Na ni, bwlch, gol. Gyntaf. Na ni. Iawn. Nawr, fi'n credu gallai testyn na eto fod yn fwy achos gallai lenwi lled y bocs, na gallai. Felly dewch i ni gael lan. Neu chi'n ni hyd yn oed jyst defnyddio maint y ffont fan hyn. Triau rhywbeth fel 144? Ie, 144 yn ffitio'n gret. Y gol gyntaf, hwnna'n gret. A nawr enw'r chwaraewr. Wel, pwy nath sgorio'r gol gyntaf fan hyn? Beth am Brennan Johnson? Felly, eich rhywun bach. Brennan Johnson. Iawn. Nawr te, dewch i ni gael chwarae hwnna. I ni gael gweld. Gret. Nawr. Mae'r chwaraewyr fyna dal yn gwisgo gwyn a coch. Nawr, allech chi newid hwnna to. Ond dim ots dy fi hwnna, felly dwi'n adlau fod. Ond allech chi fynd mewn, clicio ar y fideo fan hyn yn y stack einau. A mynd yr effeithiau, tonau, newid y tôn eto. Chymod beth, gan bod fi'n sôn dan fe, man i fi'n neud e. Felly, beth am i fi fynd am rhywbeth. Effaith cwl, mae hwnna'n un cwl, licio hwnna. Rai, wel, mae'n amser i fi recordio troslais. Felly, nôl a fi gyda'r pen chwarae i ddechrau'r clip. A dwi'n mynd i recordio. Felly, recordio troslais, wrth gwrs. Dwi'n mynd i cyfryngau fan hyn ar y chwith. Sain ar y top. A recordio troslais. A fi'n barod i ddechrau recordio. O, a gol gynta'r gêm i'r... O, fi ddim gofio beth o'n i'n mynd i ddweud. Canslo. A dechrau to. Neu, os chi'n ei gamgymeriad, chi'n chi wastad gwasgu canslo a wedyn dechrau to. Right, ni ddechrau to. Canslo. Delay. Right, trial to. Dechrau recordio. A dyna gol gynta'r gêm i Brennan Johnson. Iawn, wel mae hwnna'n ffito'n daclus, yn dweud. Yn o'r olygfa, a gweud y gwir, mae'r olygfa bach rhy hir, felly allai lusgo hwn nôl ychydig.
Ond os ydych chi'n rhy fyr, allwch chi wneud yr un peth yn eithon ni'r olygfa gyntaf, sef agor lan y pob hain, a wedyn ymestyn y fideo os oes angen. Right, dewch ni gael gwylio hwnna o dechrau te. Uchafbwyntiau Spurs yn erbyn Leeds. A dyna gôl gynta'r gêm i Brennan Johnson. Gret. Ddod lawr o hwnna tyma bach. Tynhau pethau. Just wneud pethau bach yn dynach. Llai o fwlch rhwng y llais. Right, nawr te. Be sy'n nesaf nawr? Lygfa nesaf. Oh, celebrating a beautiful save. Right, wel, beth am rhywbeth fel gwaith amddiffyn gwych. Gwaith amddiffyn gwych. Felly, gwaith... A wedyn, dim angen yr A-E yna, ond ni'n mynd i gael amddiffyn yn y gwyrdd swyddogol yma. Amddiffyn... A wedyn, gwych. Ebychnod. Gwaith amddiffyn gwych. Wel, dewch ni gael chwaraewr o'r tîm arall te, felly dwi'n mynd i ddewis Joe Rodon. Joe Rodon. Si wastad, pob tro mae Joe Rodon yn chwarae. Wel, dim jyst i Gymru, ond yn wedi Gymru. Mae e'n rhoi'r cyfan sydd â fe. Yw'n i'r gwaith amddiffyn. Mae'n un o'r rhaid sy'n joio cael pêl-droed yn bwrw fe yn ei wyneb. Sa'n chi'n meddwl dim ei gwa. Pa fi'n wario pêl-droed, na beth fi'n treol osgoi fwyaf yw pêl-droed yn y chops. Ond mae Joe Rodon fel se fe'n joio fe. Right, gwaith amddiffyn gwych gan Joe Rodon. Right, nawr te eto, ydy ni moyn newid y lliw ar y fideo yma, achos bod y crysau coch falle, felly clic ar hwnna. A wedyn dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau, tonau, gweld y cyfan, a dewis, chi'n meddwl beth, oedd yr un sorbet yma'n gweithio'n dda, mahogany, llechi, mae llechi yn dda. O, mae cyfnos yn edrych yn gret. A petal. Fi'n mynd am y cyfnos na, mae'n gweithio'n hyfryd gyda'r lliwiau swyddogol Premier League, yn dweud. Right, wel, dyma ni de. A fi'n barod i recordio'r sain. Felly, sain o dan y cyfryngau y chwith, sain, a wedyn recordio troslais, a bant ni. O, a dyna Joe Rodon yn clirio'r bel i ffwrdd o'r linell. So, gwaith ni wedi clywed e'n ei na mewn gêm i Gymru. Right, wel, to nawr, mae eisiau fi ymestyn yr olygfa yma i fod yr un hyd ar troslais. A dych chi'n gweld, weithiau diwna ddim yn gwneud llanast. Felly dych chi'n gael jyst trio chwarae fe gynta i weld os oes rhywbeth rhyfedd yn digwydd. O, a dyna Joe Rodon yn clirio'r bel i ffwrdd o'r linell. Popeth yn iawn. Dim byd angen newid fyna o gwbl. Iawn? Oedd e'n ddigon hir. A dwi wedi gwneud twtch rhy hir. Bach yn llai. Right, wel, a wedyn mae ni'n golygfa olaf, sef, wel, corner kick for the win. Wel, yn gyntaf, diwna ddim yn gic o'r cornel, mae hwnna'n gic o'r smotyn. Ond beth am i ni gael rhywbeth fel diwedd y gêm, neu sgôr terfynol. Sgôr terfynol. Dim angen corn, sgôr terfynol. Felly, a wedyn fi'n newid yr un yma sy'n dweud cic yn y lliw swyddogol i sgôr. A wedyn terfynol. Y sgôr terfynol. A newn ni ddod lan a maint y ffont i ffitio neis yn y bocs. Fel na. Wel, dwi ddim yn moyn dangos unrhyw ffafriaeth tuag at chwaraewyr Cymru sy'n chwarae yn yr Uwch-Gynghrair, felly ni'n mynd i weid bod i wedi gorffen yn 2-1. Nawr, hefyd, bydd e'n dweud weithiau sawl munud oedd y gêm wedi chwarae am, felly na'n neud rhywbeth fel, mae gêm Pêldroed yn 90 munud, a wedyn bydd chi amser ychwanegol, felly falle bod hwn wedi bod yn rhywbeth fel 96 munud. So munud yn cael ei sgwennu yn aml iawn gyda un collinod.
Iawn, 96 munud. Neu allwch chi roi min, fel la. Na ni, 96 munud, 2 gol yr un. Iawn, wel, stym angen i fi i liwio y fideo sy'n y cefndir fan hyn. Dych chi'n gwylio hwnna? O, mae'r effaith animeiddio yna'n cool iawn yn dweud. Stym angen i fi animeiddio stym angen i fi roi effaith deiliw ar y lliw ar y cefn, ond chi'n bod beth, fi wedi mwynhau wneud hwnna, felly fi'n i glicio ar y fideo yma yn y stac heinau, draw i'r effeithiau ar y chwith, a wedyn tonau, gweld y cyfan. Chi'n bod beth, oedd yr un cyfnos na wedi gweithio'n wych ar y olygfa olaf, a mae yn fyna fyd, petal yn neis, gwridog, falle ddim. Mae emrallt yn gweithio'n dda fyna, ynddo e? Gyda'r gwyrdd y cae. Ydy. Wel, right, dewch ni gael recordio'n troslais ola te, felly nôl ar y pen chwarae i ddechrau'r olygfa, a draw ar y chwith, o dan y cyfryngau, i ni'n clicio ar sain, a i ni'n recordio'r troslais, a bant â ni. Ar ôl gêm hynod o gyffroes, y sgôr terfynol oedd 2 gol yr un. Na ni. Eto mae hwnna'n rhy hir, felly dewch i ni gael twtio pethau fan ni yma. Felly dwi'n mynd i glicio ar yr olygfa uwch ben y troslais, a just llusgo hwnna draw fel bod yr un hyd ar troslais. Nawr, mae wedi rhoi golygfa wag i fi fyna, felly chi'n mynd i gael gwared hwnna, clicio ar y 3 dot a delay. Nawr, mae yna ryw lannast fan hyn, sgwylwch, bwff, na fe, lannast. Dych chi'n gael chwarae fe. Ar ôl gêm hynod o gyffroes, y sgôr terfynol oedd 2 gol yr un. No, mae eisiau ddim mewn a cywiro'r beth yna. Dewch chi'n gael mynd i newid y gwedd i pob hain. Ac o'n i, nawr te, sgrolio i fyny, chi'n gweld fan hyn, dyma'r broblem fan hyn, yr hain fideo yma. Iawn? Felly dewch i fi gael just ymestyn yr hain fideo hyn. O, nawr. Mae'n stopio achos dyna gyd yw hyd y fideo. Iawn, ydw i'n mestyn? Na gyd yw hyd y fideo. Nawr, os ych chi'n cael y broblem yna, dyma pryd allwn ni ddefnyddio'r cyflymder, arafu'r fideo lawr, achos os ni'n arafu fideo, mae'n para'n hirach yn dweud. Felly, na i arafu y fideo, na ni, chi'n gweld nawr, mae'n para yn hen ddigon hir. Dewch ni gael gwylio hwnna, clicio ar y chwarae lan fan hyn. Ar ôl gêm hynod o gyffroes, y sgôr terfynol oedd 2 gol yr un. Gret, a mae'r cic yn dod reit ar diwedd, mae hwnna yn gweithio yn wych. Os licech chi'r cic i ddod yn gynt, yna chi yn gallu gwneud hynny wrth tocio dechrau'r clip yn fyrrach, a symud e draw i'r chwith. A wedyn ymestyn e. A nawr, mae'r gic na mynd i ddigwydd yn gynt. Dych chi'n cael gweld? Ar ôl gêm hynod o gyffroes, y sgôr terfynol oedd 2 gol yr un. Na fe, chi'n gweld oedd y gic yn dod yn gynt fyna nawr. Gret. Right, nôl â fi i'r golwg arferol, sef hain a ddywyswyd. Nawr, dewch ni gael gwylio'n fideo reit nôl o'r dechrau'n deg. Uchafbwyntiau Spurs yn erbyn Leeds. A dyna gôl gynta'r gêm i Brennan Johnson. A dyna Joe Rodon yn clirio'r bêl i ffwrdd o'r linell. Ar ôl gêm hynod o gyffroes, y sgôr terfynol oedd 2 gol yr un. Iawn, gret. Wel, mae popeth yn gweithio'n hyfryd fan hyn. Nawr, mwyn gwneud hwn yn fwy cyffroes eto, mae cerddoriaeth gefndirol yn mynd i gael effaith enfawr arno hwn. Iawn, felly dewch i ni gael mynd ar pen chwarae y linell ddi reit nôl i'r dechrau, achos ni moyn y gerddoriaeth i fod reit ar y dechrau. A dewch i ni gael mynd i'r cyfryngau ar y chwith, a lan ar top mae'n dweud sain. Nawr, o dan sain, allwn ni sgrolio nawr lawr. Dyn ni'n moyn effeithiau sain, ni moyn cerddoriaeth gefndirol. Nawr, dwi'n meddwl bod acoustig yn mynd i weithio fan hyn. Beth am background? Ewn ni i gweld y cyfan fan hyn. Nawr, allwch chi glicio wedyn ar y botwm chwarae.
ni'n da. Nawr, gwiriwch beth yw hyd y gan i gymaru gyda hyd eich fideo chi. Oherwydd, dych chi ddim yn moyn bod y gerddoriaeth yn rhy fyr. Felly, hyd y fideo, mae lawr fan hyn yr gwylwch. Chi weld, 22 eiliad yw hyd y fideo. Nawr, just gwyliwch bod chi ddim yn dewis rhywbeth os enghraifft fan hyn. Chi gweld mae hwn nawr yn 15 eiliad, fydde hwnna ddim yn ddigon hir. Felly, just dewiswch rhywbeth sydd yn ddigon hir. Right, beth am hwn? Na, mae'n rhywbeth mwy cyffroes ar gyfer pêl-droed. Na. Chi'n gwybod beth, fi'n mynd i fynd mas o background, achos falle bod eisiau rhywbeth bach fwy penodol. Allen ni fynd i rhywbeth fel dance, electronic, neu hip-hop, i rai o'r ein falle. Neu hyd yn oed rock, pop a rock, dych chi, pop, reggae, rock fan hyn. Chi'n gweld, allen ni fynd am rhywbeth fel hyn. Ie. Falle. Right, mae hwnna'n berffaith. Fi'n mynd i fynd am hwnna. This up beats and train party. Right, fi'n mynd i glicio arno fe. A gwyliwch beth sy'n digwydd lawr fan hyn ar yr llinell amser pan i fi'n clicio ar hwnna. Clic. Right, mae di ychwanegu'r clip gwyrdd hir yma, sef y gerddoriaeth trwyddo'r fideo i gyd. Dewch chi gael chwarae fe, gael clywed hwnna te. Clicio ar chwarae. A dyna right, dwi'n mynd clywed fy hunan yn siarad o gwbl. Felly dewch i ni gael dod lawr a lefel sain y gerddoriaeth i rhywbeth rownd y 10% a trio ni fe to. Uchaf-Gynghrair Spurs yn erbyn Leeds. A dyna gôl gynta'r gêm i Brennan Johnson. O, a dyna... Right, mae hwnna'n lot o well. Great. Beth am y diwedd? Beth sy'n digwydd ar y diwedd? Dewch ni gael gryndo ar y gerddoriaeth reit ar ddiwedd y fideo. 2 gôl yr un. O. Chi'n clywed yna? Oedd y gerddoriaeth jyst yn mynd dyn, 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 hwp, a stopio'n stond. Felly, i fod yn fwy proffesiynol, beth am i ni i bylu hwnna allan? Fade out. Iawn? Mae'n gosod e fel 2 eiliad. Trio ni hwnna nawr te, i weld beth hwnna fel. Fynoloedd 2 gôl yr un. Perffaith. Hollol berffaith. Dewch ni gael gwylio hwnna'n ôl o dechrau. Chi'n meddwl beth, fi'n credu bod e dal bach yn grif yn dweud. Felly, dewch ni gael jyst o lawr a y gerddoriaeth to, da fi lawr i rhywbeth fel 7%. Right then. Trio ni fe to. Trio i zoom o mewn ar hwnt yma bach. I chi gael gweld yn gliriach a bant ni. Uchaf-Gynghrair Spurs yn erbyn Leeds. A dyna gôl gynta'r gêm i Brennan Johnson. O, a dyna Joe Rodon yn clirio'r bel i ffwrdd o'r linell. Ar ôl gêm hynod o gyffroes, y sgôr terfynol 2 gôl yr un. Wel, hwnna wedi bod yn llwyth o hwyl. Wel, dewch i ni gael arbed hwnna nawr te fel real game Pêldroed. Real game Pêldroed. Na ni. Beth yw'ch chi'n neud o hwnna? Wel, allwch chi lawr-lwytho fe. Clicio ar eicon lawr-lwytho fyna. Allwch chi lawr-lwytho hwnna fel MP4. Os chi'n mynd i lawr-lwytho fe, fydde ni'n dod lawr ar cydraniad i 720. Mae'n hen ddigon da, a bydd e'n lawr-lwytho lot yn gynt. Iawn, chi'n weld pwy mor gyflym hwnna'n lawr-lwytho fan hyn nawr. Dyma ni, cyfa mynd. Wel, mae'n lawr-lwytho'n eitha cyflym i chi. A bydd y ffail na dych chi wedyn MP4 lawr yn eich folder downloads. Allwch chi lusgo hwnna wedyn mewn falle i'ch folder Google Drive neu OneDrive neu falle bod chi'n defnyddio fy ffeiliau yn Just Too Easy i gael cadw eich fideo chi. Fel arall, os nad ych chi moyn lawr-lwytho ffeil a llusgo fe mewn i rhywbeth sydd rhywbeth sydd llawer haws yw i just rannu fe, fel nes i ddangos i chi gynne, rannu dolen gweld yn unig. Clicio fyna, rannu dolen gweld yn unig, creu dolen. Nawr, mae'n mynd i gymryd falle yr un fain amser a lawr-lwytho, ond ar ôl iddo fe orffen, bydd e jyst yn rhoi dolen i chi, fel welon ni gyda y Crys Pêldroed yn y weithgaredd gyntaf. A wedyn, unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen na, maen nhw'n gallu gwylio a clywed eich fideo chi, gyda'ch troslais, a'r holl effeithiau a gwaith testyn i chi wedi gwneud ar gyfer eich reel hyfryd chi fan hyn.
Felly, byddwn ni'n gweud mae'r ffordd rwyddau rannu'r fideo fydde i wneud rhywbeth tebyg i na. Right! Wel, ffrindiau, ni wedi dod i ben gyda'n gwers ni bore yma. Gobeithio bych chi wedi cael lot o hwyl a wedi mwynhau. Dysgu sgiliau Adobe Express yn cael lot o hwyl gyda'r templedi swyddogol yma sydd ar gyfer Uwch-Gynghrair a Premier League mewn yn Adobe Express. Cofiwch i arbrofi, triwch y bethau mas, felly gewch chi gael hwyl dros hanner tymor. Dyma ni, mae'r ddolen yn barod. O, sy'n eisiau chi weld na nawr. Gewch chi gael hwyl dros hanner tymor, chwarae gyda'r gwahanol templedi, yn defnyddio Adobe Express o adre os modd i chi wneud ni. Athrawon, cofiwch am y gwersi sydd yn dod, Git o Folk, diwrnod y cydoediad, yn dod yn gyflym iawn ar ôl hanner tymor, felly ewch i adobe.live lessons i gofrestru ar gyfer rheina nawr, neu bywch chi'n ringofio ar ôl hanner tymor, newch e nawr. Diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi, fel bob amser, mae'n lot o hwyl cael ysgolion o Gymru yn ymuno gyda ni ar gyfer sesiynau yma'n Gymraeg. Os gewch chi gyfle, hoffwch y fideo a dilynwch, tanysgrifwch i sianel YouTube yr Ysgol Digidol i ni gael cadw'r sesiynau yma i fynd am beth bythoedd. Wel, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi. Joiwch hanner tymor, ffrindiau, i chi'n heiddi seibiant. Athrawon, gadwch y laptop yn yr ysgol, pidwch chi'n meiddio mynd adre wna i wneud gwaith ysgol dros hanner tymor. Gadwch ei fod. Mae eisiau chi gael wythnos bant hefyd i gael ail wefru ar gyfer y hanner tymor nesaf. Wel, gobeithio bydda i'n gweld chi ar y gwersi byw Git o Folk a diwrnod y cydoediad sy'n dod yn fuan ar ôl gwyliau hanner tymor. Ond am nawr, joiwch y gwyliau a welai chi do. Hwyl fawr.